Pailaनो taklai BC-ni Phil Snitsi ba Bharat Hakoto yok sama sal eba Independence Day wo Tripura haste ni jo tulukurongno titi edisi haphangni bwkhakti eba ani sakbai thani bwkhakti hamjakma tei khulumaya pharu phainai salo joto kathalaimen bisingtei thamsani bisingtei yapre baksa khlaiwi chini haste ni hamkhlaini bagui bwskangma algulainai Happy Independence Day Bharat Hakoto ayolok thung Tripura sa ayolok thung Joy Tripura Joy Bharat Joy Hind